Ez xêl waxt o ez nê sere, zonî sere xebetîna ama ez vana ke zonê ma beno vîndî, şarê ma vano ke qey zonê ma qey beno vîndî. Erê bawo, ma şima ra ke tepîya. Şima zonê xo musno domanan nê, musno tornan nê, ê ma şima ra tepîya kam nê zonî qesî keno? Fahri abi, ortaya dur, ortaya, kama şeyin, stüdyonun ortasına. Ha, öyle dur. Duymak için kulağımı getiriyorum, yanaşıyorum. Gürel'in sesini duymak için. Sesini biraz, telefonun sesini yükselt sen orada. Benim kulaklığım var da sorun yok. Kulağını getir, ihtiyaçlarını tamamla. Gelmiyor da Gürsel kardeşin sesi biraz az geliyor. Benim sesim. Valla benim sesim bu kadar. Ben çok yüksek konuşuyorum. Ha, anika rind, anika rind. Ha, şimdi iyi. Ê rind, ê rind. Bir yaklaştır biraz telefonu kendine. Tamam, gene Türkçe konuşalım da Mahmut kardeş de anlasın. Evet, değerli konuklarımız, hoş geldiniz yayına. Bu akşam şeyden, Siverek'ten mühendis, yazar, şair, ressam Fahri Ergün var. Onunla birlikte Zaza yazarı Gülsel Sarıkaş var. Bu arkadaşlarımızla bu akşam bazı değerlendirmeler olacak. Zazalar üzerine gidişat nasıldır, ne yapılıyor? Ya da çözümlere dair bu gündemde olan bir takım sorunlar tartışılıyor. Herkes günde üç defa, beş defa yayınlarda yer veriyor. Dünyada, ülkede olup bitenleri, kitlesini canlı tutuyorlar. Zaza toplumu olarak da biz de bu gündemin gerisinden değil, bu ezberleri bozacak Zazalarla ilgili düşüncelerimizi tartışıyoruz, konuşuyoruz. Evet, önce Sayın Fahri Bey, ülkede ne oluyor, ne bitiyor, Zaza meselesi nasıl gidiyor, bu çözüm sürecine nasıl bakıyor? Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Mahmut kardeş, senin gösterdiğin çabayı da takdir ediyorum. Bıkmadan, usanmadan. Tabii yani bir değerin sahibi olmazsa o değer zamanla değerini yitirir. Zaza dili de bir değerdir. Zaza dili eğer bugün kaybolmak üzere ise Zaza dilinin sahiplerinin olmayışındandır. Boşu boşuna bir şey değer kaybetmez. Bu ne demektir? Zaza halkının kendi diline, kültürüne olan saygısının azlığındandır. Ona duyulan sahiplenme duygusunun azlığındandır. Tabii bu duygulara kapılırken içinde bulunduğu ortam ve yönetildiği sistem çok önemlidir. Yani hiçbir insan ana dilini unutmak için özellikle bigane kalmaz. Ama sistem zorluyorsa, dört bir yandan sistem zorluyorsa, ne okulda, ne dışarıda, ne televizyonda, ne müzikte, ne radyoda dilin unutulması için bir sistemin içine hapsedilmişse, onu da o kadar suçlayamayız. O zaman bu sistemin önce çözülmesi lazım. Yani senin dilini yasaklayan, kültürünü yasaklayan sistemle mücadele etmek lazım. O mücadele de ancak siyasi şekilde olur. Siyasi şekilde olabilmesi için siyaseten güçlü olman lazım. Siyaseten güçlü olman için oy potansiyelinin yüksek olması lazım. Zaten yüksek olmadığı için kayboluyorsun. O zaman Demokrat kesimlerden artık etnik özelliği ne olursa olsun, artık devlet ne olursa olsun. Onun için kaybolan kültürlere, sömürülen halklara, sömürülen emeklilere sahip çıkanlar bir ideoloji, sosyalizm ideolojisi adı altında toplanmışlar ve bunun adının güncel şey de sosyal demokratlardır. Dünyada sosyal demokratlar bitmez, ülkede de bitmez. Bir de bu, Allah'a şükür, son teknoloji olan bu ulaşım araçları, canlı yayınlar, görüntülü aramalar büyük bir fırsat veriyor. Bak mesela bizim konuşmamızın en büyük amillerindendir, sebeplerindendir. Bu fırsatlar ve demokrat insanlar bir araya gelince, gerekli emek, çaba sarf edilince, ben diyorum ki kaybolan ana dilimiz Zazaca'nın artık kaybolma ihtimali azalacaktır. Çünkü şartlar eskiye göre değil. Eski gibi olsaydı çoktan kaybolmuştu. Türkiye'deki demokratların artması, zihniyetin değişmesi, dünyadaki sömürüye, asimileye karşı olan devletlerin olması büyük bir ışıktır. Yani bu ümidimi artırmaktadır. İnşallah kaybolmayacak. Bir de ha, şu anda bizim, yani bizim hatamız çok burada. Mesela şu anda Zaza dilinin kaybolmaması, Zaza dilinin yaşatılması için benim bildiğim son 10 senedir, 15 senedir bir sürü arkadaş dernek ismi altında, platform ismi altında, parti ismi altında bir takım çabalara, çalışmalara girdiler. Yani sen biliyorsun da Mahmutcuğum, yani ben 77 yaşındayım. 68 kuşağıyım. Yani biz Dövsol'la beraber Devrimci Doğu Kültür Ocakları'nı kurarız. Kuranlardanım ben. Devsol'la biz ayrıldık. Uluslar kendi kaderini tayin etme hakkı meselesi yönünden hepimiz komünist olduk, solcu olduk, sosyalist olduk. Fakat bir türlü Türk devrimci arkadaşlarımıza kendi ırkımızın, yani kendi irademizi ispatlayamadık. Ondan sonra baktık olmuyor. Ayrıldık ve Devrimci Doğu Kültür Ocakları'nı kurduk biz. O zaman yalnız hakkını vermek lazım. Rahmetli Taylan Özgür, Deniz Gezmiş Kürt meselesinde çok yakındılar. Yani bize, bunu iyi biliyorum. Bir sürü de görüşmelerimiz oldu. Neyse, şu anda Türkiye'de Lazlar, Çerkezler kayboldu. İnşallah yazıktır yani, bir kültür parayla ne satın alınır, ne savaşla satılır, ne alınır. Yani şimdi bir Zaza dilimiz kaybolursa ne parayla satın alabiliriz, ne savaşla geri getirebiliriz. Onun için bazı değerler vardır ki fiyat biçilmez. Bunların farkında varmak lazım. İşte Allah'a şükür, yani ben Türkiye'deki demokratik güçler çok az. Eskisi gibi değil yani maalesef. Maalesef. Maalesef yani, ama dünyadaki insanlar ve dünya küçüldü artık. Bir de haksızlıklar uzun süre olmuyor ve Suriye'de yapılan haksızlıklar, Türkiye'de yapılan haksızlıklar, bunlar bir gün su üzerine çıkacaktır ve çıkıyor yavaş yavaş. Yani su akar yolunu bulur. Bir insanın haksızlığı belli bir müddet yaparsın. Hapis cezası bile belli bir süre sonra bitiyor. Onun için Zaza davasına, diline, kültürüne önem veren arkadaşların yaşım itibariyle söylüyorum, ne biraz tanırsınız. Ben beş tane kitap yayınladım. İnşallah altıncısı da çıkacak. Bunu bir tanesini parayla satmadım. Ne bir gün muhtarlıkta gözüm oldu, ne belediye meclis üyeliğinde oldu. Onun için gayet rahatım. Bunu herkes bilir, tanıyanlar bile, tanımayanlar için söylüyorum. Ve bunlara dayanarak şunu söylüyorum. Şu anda gerek parti olsun, gerek teşkilat olsun, gerek dernek olsun, gerek kuruluş olsun, bir sürü Zaza dernekleri var. Gerek kişisel, gerekse kurumsal olarak çalışanlar. Ama hepsi ayrı kafadan çalıyor kardeşim. Herkes farklı bir yerde. İnsan biraz asgari müşterekte birleşir ya. Yani bu Zaza dililer, Zaza dilimiz kayboluyorsa hep milletin suçu değil. Bizim de cahilliğimizden, kompleksimizden, duygularımıza olamamaktan, hırsımıza, yani kompleksimize galip gelememekten oluyor. Kimse kimseyi sevmiyor. Herkes o böyle yaptı, bu böyle yaptı, ben daha iyisini yaparım. Kardeşim, sen şahsi davanı git başka yerde hallet ya. Bu davaya sarılırken bari samimi ol. Ha, bu dünyanın her yerinde böyle olmuştur. Allah'a şükür gene vardırlar. Sessiz kalsalar daha kötü. Zamanla asgari müşterekte birleşilecek. Bu zaman ister tabii. Bu zaman ister, çalışma ister, namuslu arkadaşların çoğalması ister. Onun için benim ümidim %50 50'dir. Ha, ne zaman giden, şimdi tutturmuşlar Kürt meselesi, Kürtler bizim sömürümüzü istiyor. Ya kardeşim, öyle dur, Kürt'ün kendisine bir faydası olsun. Bizim derdimiz, dilimiz kayboluyor. Yani biz bu konuşmalarımızı şu anda Mahmutcuğum Zazaca yapmamız lazım. Zazaca türküler, skeçler, filmler yapmamız lazım. Toplantılar, müzik, eğlence geceleri yapmamız lazım. Ki ana dilini seven gençlerimiz, genç kızlarımızın sayısı çoğalsın. Onların içinde ne pırlanta zeki insanlar çıkacak biliyor musun? Ama o bilinci almadıktan sonra başka kültürlere hizmet edecek şekilde çıkıyorlar. Ve bir de bakıyorlar, seyrediyorlar, birbirleri, millet birbirini yiyor ya. Yani kimi örnek alsınlar? Evet, çok teşekkür ederim. Gürsel kardeş, ben biraz uzun konuştum ama dertliyim. Ne yapayım keko yani? Ha, dertliyiz diyorsun. Vallahi dertliyiz ya. Peki, çok teşekkür ederim. O dertler bir gün bitecek. Sayın Gürsel Sarıkaş, tabii değerli konuğumuz Zazaca'nın sahipsizliğinde yakındı. Zazalar neden sahipsiz davrandılar ya da bugün ne kadar sahipleniyorlar? Evet, Fahri Hocam'ın söylediği gibi çok güzel konulara değindi. Gerçekten de Biraz sesini yaklaştırsan keko, ha. Fahri Hocam güzel konulara değindi. Evet, Biraz sesin çok az, bilmiyorum. Sen her akşam Şimdi konular doğru yani. Fahri Hocam'ın söylediği gibi biz kendimize değer vermedik. Kendi ana dilimize değer vermedik. Eğer zamanında tabii ki hocam daha önce Devrimci Doğu Dernekleri şehirlerinde çalışma olmuş, o oradaki şeylere de katılmış, 68 kuşağından, saygı duydum o konuda. Ama biz o dönem siyaset yaparken, o zaman siyaset yaparken kendi ana dilimize, kendi kimliğimize önem veremedik. İşte o günden sonra biz kaybolduk. O gün biz hepimiz tabii ki enternasyonal bir düşünceyle Alevilik nedir ya da Türklük nedir, Sünnilik nedir diye hepsine çizgi çektik. Bir başka ülkenin şeyini, kaderini kendi kaderimize saydık. Halbuki bizimle bir bağlantısı da yoktu. Yani biz yıllarımızı hep şey üzerine verdik ama İşte o gün biz kendi ana dilimizi bize yasakladılar okullarda. Ana dili yasaklayınca evde konuşamadık ana babamızla. Ana baba da zaten onlar konuşuyorlardı da biz Türkçe onlarla anlaşamıyorduk. Onlar Zazaca konuşuyorlardı. Biz Türkçe konuşunca diyordu, "Siz ne diyorsunuz?" Yani onları anlamaya da onlar bizi anlamaya zorluk çekiyordu. İşte yıllar aradan geçtikten sonra Zazaca tamamen yerini Türkçe'ye bıraktı. Bugünkü analar, hiç Türkçe bilmeyen analar Türkçe bilen gençleri yetiştirdiler. Yani bu o günden beridir biz kendi kimliğimize, kendi örf adetlerimize, kendi kendimize değer vermediğimiz zaman başkası da bize değer vermedi. Bugün de öyle. Bugün de gençlerimiz hiç çoğu Zazacayı bilmiyor. Bizden sonra, hele bizden sonra, ben de 55 yaşındayım. 60'a diyorum ama bizden sonra kaybolacak. Bu dil kaybolacak diyorum ve arkadaşlarıma da sesleniyorum. Diyorum yazın, okuyun, okutun, okutturmaya çalışın. Torunlarınız da bu dili şey yapın. Bu dil bir mirastır. Bize kadar gelmiş, büyüklerimiz nasıl bize kadar getirdiyse biz de bundan, bizden sonrakilerine bırakalım. Ben de işte kitap Zazaca yazdım. 3800 tane şiirim var. Kaç tane? 3800 tane şiirim var. Maşallah, maşallah, maşallah. Yani kitap yok mu, kitap? Yazdım, üç tane kitap yazdım. İşte bak, haberimiz yok birbirimizin. Bizi Bravo. Aferin keko. Bak işte haberimiz yok. Bu birbirimizi yemekten başka yok abi, bir toplantı yapıp bunları bir araya getirip kitapları, şiirleri o. Ama olacak, olacak. İnşallah bir çaba olacak. Ama bu gençlere ihtiyaç var. Bu kitabımda çocukluğumuz, geçmişimiz, fakirliğimiz, çoban oluşumuz, kuzuya gitmişiz, çerçiler gelmiş, aşıklar gelmiş, yani Zazacasını konuştuk. Evet, evet. Aşık amayî, çerçî, domantîna ma, kayê ma, govendê ma, ma vajîm ke ma mekteb de çi kay kerdo, telur, tevş, goga muşî. Ederim, kulî kerdî şîîr. Nê kitabê xo de. No kitab, no kitab roşeno memena de, caya de. Ya ez roşeno, ez çinay roşen. Tu zana ez gerek biroşî ki kitabo bîn vecîyo. Mahmutcuğum, bak, bu kitabın satılması için bize adres madres ayarlar mısın Mahmut kardeş? Tamam, adres rind o. No ju nêra têra ravêr, mi no janê zerrîya mi esto. Janê zerrîya mi, kalbindeki sırrı. He, he. Ez nika vetene rehet de, nivîsnayene jî rehet ama şarê ma goşdarî ci nêkeno. Yanî şarê ma nêvano ke ya ti kitab vet, ju kitab bide. Wa emegê to êk bo, yanî zayê nêbo. Wa tey jî êk bigîro ke, tey midehalî bigîro ke wa însan êk şîîran bîna bido veten. Yanî ê şîîrî kamtîna ma qesî kenî, kamtîna ma danî naskerdene, ma kotî ra amayîme, ez tirkî qesî bigîrî, biz nereden geldik, nereye gidiyoruz, ne olacağız, sevgi, aşk, yaşamak nedir? Bunları hepsini anlatmışım bu şeyde de, bu Zerrîya mi de de. Zerrîya mi. Ha, baksana. Ha. Bu keya mi jî aynı, tabii ki kitap basımı çok pahalı oldu, biliyor musun? Artık o iki tane kitabın parasıyla bu kitabı çıkardım. Çünkü kitaplar satılmadı. Çok az bir miktar yurt dışında sağ olsun bazı arkadaşlar Türkiye'de vardı da aldılar da. Ama bu yeterli değildir. Çünkü çok kitap var elimde. Tüketemiyorum. Bu üçüncü kitabımı da ayın 4'ünde aldım da hiç satış yapmadım. Bu da keya mi. Bunda da aşk şiirleri vardı. Aşk şiirleri, kaybolan kelimeleri işleyerek yazmışım. Yani Emeğine, eline sağlık. Anlıyorum. Bir amaca yöneliktir. He, artık kaybolmuş. Tabii, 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 tabii. Şey, dörtlüklerdir, böyle dörtlüktür hepsi. Tabii ki serbest şiirlerim de var. Ama onun yanında kaybolan kelimeleri de topladım. Yani diyelim ki kelime vardır, hiç dile gelmemiş mesela. Anladım. O bazı kelimeleri de toplamışım. Onun ne kadar kelime olduğunu bilmem ama çok kelime topladım. Tabii onlara da emek lazımdır. Onların Türkçe karşılığını doğru yazmak lazım. O da zamana bağlıdır. İşte hala yazıyorum. Bugün de dört tane, beş tane yazdım. Deftere geçtim ama işte çalışmak içinden, insanın içinde geldiği zaman yapıyorsun, ediyorsun ama tabii ki bir de halkımız biraz duyarsızdır. Çünkü bizden sonra bu dil kaybolacak. İlla kaybolacak. Niye? Çünkü biz, ben dediğim sürece, ben dediğim sürece biz hiçbir araya gelemeyiz. Çünkü biz dememiz lazım. Biz dememiz lazım. İnsan kendi ana diliyle tanınır. Yani sen kendi ana dilini konuştuğun zaman ben seni tanırım, diyorum ki sen kimsin? O zaman biraz daha sana yakınlaşırım, biraz daha seninle samimi olurum, biraz daha sana içimi açarım, yazarım, ederim. Yani samimiyetlik öyle yani, tanımak yoksa meşhur olmak için ya da ticaret yapmak için satmıyorum ben bu kitapları. Onun için diyorum ki herkese diyorum yazın, okuyun, okutun, okuturun. Kaybolacak. Bu değil. Bu bugüne kadar, bize kadar gelmiş, biz konuşuyoruz ama ben konuşurken Türkçe kelime, hiçbir tane Türkçe kelimesini içinde kullanmıyorum. Zazacanın içinde. Çünkü bizim halkımız konuştuğu zaman zorlandığı yerde Zazaca kelimenin yerine Türkçe kelime koyup konuşuyor. Ben onu annemden, babamdan, dedemden, oradan buradan duyduğum kelimeler hep şeyde. Yani bazen dile gelmiyor. Bazen dil üzerine gelmediği zaman kelime yenilenmiyor. Ben bugün onları şeye getirdim. Yani dile getiriyorum, şiirlerinde işliyorum, konularda işliyorum. Diyorum ki bu kelime bilinsin. Bu kelime kaybolmasın. Bir çalışmam var. Ve bakalım nereye kadar gideriz. Söz sizde. İşte ben de 480 tane falan şiir yazmışım. Tabii seninki çok. Mümkün olduğu kadar geri kalmamızın ekonomik, kültürel yönden, bölgesel yönden geri kalmamızın sebeplerini şiirlerimde belirtmeye çalıştım. Bunlardan kurtulmak için nasıl bir mücadele vermek, o temayı işledim. Her bölgenin kendine göre olan problemlerini izah edip o problemlere göre çözüm yolları önermeye başladım. Kadınlarımızın çektiği sıkıntılar, kadınlarımızın altında olduğu baskılar, kültürümüzün, medeniyetimizin cehaletimizden kaynaklandığını, kadınların okuması gerektiğini, Evet. baskı kuran cahil babalarımızın, onlar da öyle görmüşler, yola gelmesi ve onlara karşı verilecek olan mücadele şeklinin kibarlığı, yani şeye ters düşmeden, artı onlara hitap edecek şekilde zalim babalara, katı görüşlü aile büyüklerine karşı kadınların ve çocukların, bilhassa hanımların, kız çocukların neden okutulmadığı, neden evlendirilirken başlık parasının alındığı, neden kadının duygularına önem verilmediğinin sebeplerini, yani daha doğrusu hastalığın mikroplarının nasıl öldürülmesi mevzusunda biraz çaba sarf ettim ki etkili olsun diye. Senin de Eski kelimelerin kaybolmaması, anlatabildim mi? Dilin yaşaması için verdiği mücadele. Evet. Bunlar işte sayılarımızın artmasıyla doğru orantılı, sayı artacak keko. Sayı artarken de Evet, doğrudur hocam. Birlik olmak lazım ya. Vallahi parçalanmaktan yeter ki, yani bilmiyorum ki yani. Ben çok kızgınım o mevzuda. Hepsiyle görüşüyorum. Yani hemen hemen bütün kesimlerle görüşüyorum. Geçen gün bir yerde karşı çıktı biri canlı yayında. Ya o dedi, sen dedi, Türk müsün, Zaza mısın, Kürt müsün? Ne? Ulan dedim, oğlum sen ne diyor? Yani orada dinleyenler, ya adamın ağzı var ya, konuşuyor işte. Konuşuyor. Bu ne ya? Ayıptır ya. Herkes bir, he, doğrudur, evet hocam. Yani neyin peşindesin? Bir adamın peşinde olmak, o adamın ne, tamam, başbakan mı yapalım yani? Benim bildiğim ideolojik davalar, toplum davalar şahısların şahsi itirazlarının önünde gelir ya. Bu ne ya? Kimse demiyor, kardeş, sen burada hesabını tutuyorsun, kişilik peşindesin. Ali Efendi'yi yermek, onu düşürüp makamına geçmek peşindesin. Kendini ortaya çıkarma peşindesin. Kimse bunu demiyor. Aynen. Şu hastalık şimdi şu anda Zaza dilinin kaybolmasında, gelişmemesindeki en büyük hastalık şu anda asgari müşterekte birlik olmamasıdır. Herkes şahsi görüşlerini, ben haklıyım, ben haklıyım, ben haklıyım. E hadi. Hak bir tane oldu. Hak dürüstlüktür, hak samimiyettir. Evet. Ben dedim ya, evet, biz dememiz lazım. Ben söylediğim sürece, ben söylediğim sürece herkes kendi ön planına alır. Gürselciğim, biraz sesin demin iyiydi. Sesin çok azaldı ha. He, tamam. Şimdi ben diyorum ki hep ben, ben değil, biz olmalıyız. Biz olmasak beraber, ben sana değer vermezsem, biz olmasak bir şey yapamayız. Yani benle hiçbir şey olmaz. Ben sana değer vermedikten sonra ya da ben seni tanımadıktan sonra, dilini, kültürünü, örf adetlerini değer vermedikten sonra sen yalnız başına bir şey yapamazsın. Onun için biz diyelim. Yani biz dediğin zaman toplum olarak akla geliriz. İşte bizim daha çok zayıf olma noktamız da budur. Biz kendi ana dilimize, kendi kimliğimize, kendi örf adetlerimize, kendi geçmişimize, kendi şeyimize değer vermediğimiz sürece biz Herkes değer veriyor görünüyor. Değer veriyor görünüyor. Yanlış yapıyoruz. Yetmiyor, yetmiyor. Ha, gene de durmaktan, sessiz kalmaktan, kenarına, köşesine çekilmekten gene iyidir. Ne yapalım? Yani o bugünkü şartlarda böyledir. İnşallah daha ileri götürmek lazım. Daha olacak, olacak. Ümidim ama sesimizi duyurmak lazım. Az ama az. Az. Neyse, evet, şimdi sayın değerli konuklar, yani haklı haksızlardan bahsediyorsunuz. Haklılar kim, haksızlar kim? Bunu ortaya çıkarmak lazım, konuşmak lazım. Sessiz kalmak doğru değil haliyle. Haklı, Mahmutcuğum, haklı, haksız nedir biliyor musun? Buyurun. Haklı konuşurken, bir mevzuya girerken, bir ideolojiyi savunurken adam meseleye şahsi mesele gözüyle bakmaması lazım. Yani şahsi derken ya makamda gözü olur, parada gözü olur, komplekste gözü olur, başkanlıkta gözü olur, başkasını yermekte. Bunların arındırmak lazım. Bunlar değil. Fikrini söyleyeceksin. Doğru laf biri söylerse helal olsun, bu doğrudur diyeceksin. Filan derneğin bu lafı güzel. Filan şahsın bu görüşü güzel. Bu çizilecek yolda bu hatalar var ama bunları da yapmak güzel. Bizde öyle değil ki. Yani bir kere biz ilkokul birinci, ikinci sınıf talebesiyiz Zaza olarak. Kürtler ilkokul 4-5, Türkler ortaokulda. Amerika, Avrupa, o lisenin fakülteyi bitirmişler. Biz çok gerideyiz. Büyüyeceğiz. Yavaş yavaş gelişeceğiz. Bunu gelişirken artık zamanın teknolojisinden, iletişim araçlarından azami derecede istifade edeceğiz. Eğer bu teknoloji olmasa Zazaca kaybolurdu 10 sene, 20 sene içinde. Merak etme. Evet. Keko. Evet. Şimdi bu şiirler var. Ben de şiir mesela bir tane okuyalım birbirimize. Buyurun. Keko. Olur. Evet. Şimdi benim kitaplarım üç tane, bir kitapta üç tane şey var. Konu var. Bir tanesi Ayabim. Uyanalım yani, ma ayabê. Evet. İkincisi, Zazaların da kendine göre yürek, aşk duyguları vardır. Mutlaka. Üçüncüsü de toplumsal olaylarla ilgili şiirler. Evet. Anlatabildim mi? Evet. Mesela bu Ayabim şeyinde mesela Zazaca bir şiir okuyacağım. Gürsel Keko herhalde tu de fehm bikerê. Mehmûd nêzano ama. No, no, sen oku, oku. Bi Allah. Bi Allah, yanî bi Homa ya, sond wanena ez a. Allah ya. Na çi tenganeya ma yê ancenê. Babet babetîyê nîancêyenê. Qandê nîna qay Homay ma dayê. Ey het qirtikê nêercîyenê. To fehm kerd? Ya. Tenganeya şarî ya jew ya, ya yew ya hîrê yê. Ê zî kilm ramenê, pêrê wihêrî yê. Ê ma zey qehrdê ma derg û dirêjî, tizbana ma amordî 33 yê derdê ma. Xeyr Allay xocay vato emrê Homa yo. Kesî ra lomey meke, ey xo het ra dayo. Aman mevaci çirê, asê mebe, kitab vano no kefaretê ê dinya yo. Tenganey ancenim, şukur kenim. Bêterdê ey, bêterê ey estê, ey ra tersenim. Merdim esto vanê merg dest nêkewno. Coka qisanê xocaya herf herf tepşenim. Wextî vêrdî, taynê ma kewtî şarî mîyan, şarî de embazîne kerd û bîme meyman. Şewi cay mîyan de xwu rê fikirîya, çirê şarî mîyan de çinî yo derdêndo giran. Ya. Va xocayê ma vatê no qederê ma yo, şorî bewnî şar zî, o zî zey ma yo. Na fin şira ez o yê xocay yaxe perra, bipersa ci ra çirê ma xapeynayo. Mêrdekî kar kenê, tim pê persenê, tiradî danê xwu pêser lerzenê. Tirkî de xwu ya wanenê, tehtîlî kenê. Ma dimlî verdaya, tirkî musenê. Ya. Ageyra welat, xewle de xoca tepişt. Selam da ci, jew xocay hete bi worişt. Xocay vêre kerdo gird, vîye qalin o, lêlê nêvaroşi, o usul ronişt. Va xoca, tewbe ke to cayê şarî dîyo. No vêre sifredê kêrê ser o gird bîyo. Çirê zûrî kenê, çirê ma xapeynenê? Orze ma şirê şarî çi dewran dîyo. Xocay va ez zana ti yê se vanê. Zanê girdê ma mi rê se vanê. Hukmat ma paştî do xoca, nay rind bizane, duzan mexerpne, kesî hewn ra mewerzane. Worişt va no karê xocaya nîyo. Bi hezarana xorta lîse qedînayo. Zek bewrano ke sere ancîyayo. Bê sen'et û bêkarey ra ceneyayo. Şaro aşmî de fîlm anceno, qirtikê tenke wo nîanceno. Sî ma ro varayê no hezar serr o, bê ma bi Allah kes nîanceno. Hendo ki ma ehmaqî. Ya. Evet, yüreğine sağlık. İkinci bir şeyi gene oku. Şiirlerini. Evet, yani. Ma da, biz devamlı şikayetçiyiz ya. Hep Allah yaptı, kader yaptı, bu yaptı. Gene o türdeyim bu. Vengê mi yeno Gürsel bira? Ya, ya, vengê to rind êno. Yeno. Vengê to rind êno. Gan şîrin o, gan, gan, gan şîrin o ma vanê ya. No qehr û qotikê dinyayî çirê to ma rê para kerd? No qehr û qotikê dinyayî çirê to kerdo para ma? Çirê kêf û kêfweşey to nêda kişta ma? Çor çorşmeyê ma geyrena, kesê çinî yo zey ma. Pêrêni komara xwu ronaya, kes bindest nîyo zey ma. Qandê çiçî, çiçî ra yo ez xeylê fikirîyaya. Hend qarixê dengiza cayêkê fektê raya. Ê zî nêbî dol û deştî mergê weşî bidayê. Winî ecêb manena jewênda ci to nêda kişta ma. Ne dolî ne deştî qeraxê dengiza to, pêro koy dayî ma to. Haşa, kes nêşeno to birsetano, bitirisano, bixapeyno. Ez a Homay rê vana, ha, ma dimlî Homay rê vanê. Ya. Haşa, kes nêşeno to bitersano, bixapeyno. Fen û fûtî bikero caya to ra biremno. Çî esto ma nêşenê, ma nêzanê çiçî yo. Serê heme çî aqil o, o zî ma de kemî yo. Êno aqil bi parana nêerîneyeno. Bi lej û zor û bertîla qet'en nêvîneyeno. Nêvareno, vila beno, cayê ra zî nêşino. Çare çin yo, zey heme çî kişta to ra de yeno. Homa aqil kişta to ra de yeno ma vanê. Ê di bê vace, meqehrî, ma qey qûlê to nîyê? Ê bînî tayn rind, tayn awer pêro memnûnî yê. To rê amo ra jew bi jew çiçî ra kemî yê. Tenganeyê ke ma yê mîyan de roj bi roj zeyêdîyê. Erd çinî yo ke ma biramê çîyê dest kerê. Karê çinî yo ke qandê ci welatî terk nêkerê. Qanûnî dayê ma, nêwetanim veng bikerê. Nêverdanê ziwandê xo ya ma mektebê akerê. Na bindestey û na kutikey nîya ya na çiçî ya? Bewnî şarî dinya qedînayo şîyê aşmî ya. Hala keyneyê ma yê roşyenê mêrde bi pereya. Yewî vace kam çîyo rind to ma rê rewa dîyo. Nîno hesab, ê xo vacim û xo çirê biqehrnim. Tenê bewnîm xo çorşme, tenê jî xo bileqnim. Pûlê ma do birijyo, xof esto cara nêleqnim. Ya ma ro dê berzê zerre, tersa ra jehrî biteqnim. Ma ey zanê çîyêndo bê sedem ti nêdanê. Êk rehet û serefraz ê, se kerdo kitabîye vanê. Kesî rê cor ra nîyameyo, hewna êyê lejî danê. Wele bîya ma ro gan şîrin o, ma yê nêwetanê. Birayê mi, ma coka rê no hal dî. Şar resayo cayê se bedelê dayo. Ya, weş bi te bi qelema xo ra. Evet, yüreğine sağlık, kalemine sağlık. Gelecekte yeni yeni şiirler bekliyoruz. Evet. Ama Zaza Milli Marşı konusundan bir isteğimiz olacak hepinizden. Zazaların birleşmesinin bir mayası da milli marştır. Yani bir halkın kendi marşı olur. Halk yok ortada, halk yok, halk. Halk esto, halk esto. Ya on bile halk. Kemî yo, kemî keko, esto tayn o, tayn. Winî yo Gülser. Ya bêrê têorte, hona kulî her jû vanê ez ez, hona kes nêvano ma estîme. Ya vengê to nîno lo. Mi va ke hona kulî ma vila kerdîme, hona kes kulî vanê ke ez a, kes nêvano ke ma estîme. Gerek bêrê têorte, bêrê qesa xo jû kerê ke bêro vatene. Türkçesini söyleyeyim. Diyorum ki herkes ben diyor. Eğer biz demeyene kadar, bir araya gelmeyene kadar biz bir şey yapamayız. Ha, herkes ben diyor. Doğru. Aynen dediğim gibi. Olmuyor. Yok abi, ya. Evet, geri kalmanın birkaç şiir de Gürsel Bey'den dinleyelim. Zazaca Gürsel Bey'in de güzel şiirleri var. He, ben yoruldum, yeter. Sanat ve kültür bu akşam. Evet, çixa ke vano ma çixa ke Hele vengê to wa bêro lo. Vengê mi ez ama nêzdîyim de. Indi on de. Telefonê bigî xo dest, telefonê bigî xo dest keko. En iyisi bir mikrofon alsın Gürsel Bey, bir mikrofon alsın daha iyi. Ma wele nêzan ki. Gidip şey alacağım başka zaman için. Şimdi telefonu yaklaştırsın. Benim kulaklıklar vardır, onun için ben sıkıntı yaşamıyorum. Sizin sesinizi alıyorum ama tabii ki siz ne yapıyorsunuz bilmiyorum ki. Kulaklık telefona takarsanız daha iyi yakından seyredersiniz, dinlersiniz. Kulaklık mı takalım? Hele dur, hocam, bir de kulaklık. Allah gavurlardan razı olsun, bir sürü icat etmiş. He. Evet, Fahri, biraz sen çok oynama yapma ekranda. Ben kulaklık takıyorum. Tamam, kulaklık tak. Gürsel Bey, sen de kulaklığın varsa tak. Benim vardır, ben kulağımda. Ama hiç ses çıkmıyor sende. O başka, benim şey kulaklıktır. Ağır duyuyorum ya ben. Vallahi bazı konuşmaların anlaşılmıyor. Sesin yavaş çıkıyor. Valla o zaman bir başka zaman o kulaklıkları şey temin etmek lazım. Vardır da şu anda yanımda bir şey yok. Tabii ki bugün geç olur. Başka zaman onları alıp onlarla konuşmak lazım. Başka şey yok. Ya şiirini oku, Galip Gürsel kardeş. He. Çixa ke vano ma çixa ke teyr û tûrî têdima firdanê, ez kî hînî tey xo de başkeş şona. Delxê mi kaş keno, cêno beno. A sati ke ti aqilê mi ra vêrena ra. Êna şona nê çimanê mi vera. Zeke zerrê mi beno xan û xirabe. He. Cigerê mi cêra girînê, hêsîrê ênê. Verê çimanê mi beno hît. Hênî tey kî janê zerrê mi beno têra. Vano her çî êno şono, vêreno ra. Ser û aşmî serê nanê rê jumîn ser şonê. Saatî, deqî derbaz benê. Hama nê şêrê dergî qe nêvêrenê ra. Sata ke na duşê xo de jû qilatî vînena, urzeno ra xo ser qayt beno nat dot. Ne kes û kuyo, ne tuya, ne kî ez bi xo ya. Tek jû hesreta tu manena wertê cigeranê mi de. He. Bravo. Zerrîya to weş bo. Heq razî bo. Ha. Nêbeno. Ma mi va ya, qe nêbeno, nîya reyna bê to. Nêverên ra şew, rojî, aşmî, heftî. Hama a roje ra tepîya nêzano ke çik bî ez kerda hêsirê to. Huyayîşê tu yo, astarê tu yo. Ya ki ti. Fahri abi. Ha. Ses geliyor sana. Geliyor, geliyor. Ben kulaklık takmışım, idare ediyor. He. Tamam, evet. Eke ti şiknena çim û burî, qaytê mi kenî çimanê tu yê rindekî. Zê awa Muradî hênî rindek qayt kerdena to. Na zerrîya mi de cayê daxê to verdanê. Zekî bûyê mi de. Ma ti hênî qaytê huyayîşê mi meke. Gegane mi qefelnenê êwê ki zerrê mi de dêwe. Ma mi to ra va ya, gula mi. A rindekîya astarê to mi rê besî bîyê. Eke gonî kuna rê serê nê kul û birîna, hênî tey bizanê ke ser sebebê xo ti ya. Rindeka Vartoy. Rindeka Vartoy. Evet. Ya, ya. Keko derdê ma bol yê, bol yê. Zerrîya ma zî tenik a. Tenik a, îno zerrîya tu weş bo. Senin sesin kayıt oluyor buraya, kulak. Ê to zî weş bo keko. Mahmutcuğum. Evet, bira, buyurun. Şimdi biz asgari müşterekte anlaştık. Bizim yapacağımız, bak şimdi senden bir şey, Fransa'da Zaza yok mu, saz çalan Zaza? Var, var. E, varsa bir tane çıkarsana, bir tane müzik dinleyelim, bir şarkı söylesin Zazaca. Ya şimdi şu anda sizinle program yapıyoruz. Şu anda değil, başkası. Ben demiyorum şimdi çağır. Olur, başka zaman olur. Tamam mı? Onunla telefonu ver, ondan önce bir görüşme yapalım. Onun konuşalım, sazını dinleyelim, müziğini dinleyelim. Yayına yaptığı zaman dört başı mamur olsun. Yani Evet. Neyi çalacağını konuşalım. Tamam keko? Tanıdık var mı, yok mu? Var, var, saz çalan var, çok var. E, saz çalıp Zazaca bilen var mı? Zazaca bilen de var, bilmeyen de var. Zazaca bilmeyenle ne işimiz var ya? Aşık Ormanî var, Aşık Ormanî getir. Ya Aşık Ormanî'ye dur bir link atayım bakalım. Aşık Ormanî şarê kotî yo? Şarê Dêrsim ra. Zonê ma zano. Ha, Dêrsim ra o. Ya. Zaf êkî xo yê rindekî estê, vatena xo yê rindekî estê, zaf, hem saz dano piro hem deyîşanê xo vano. Na be, kam bi nameyê çi bo? Namê xo Aşık Ormanî yo ama, namê xo Mehmet Güldür, Mehmet Gül. Ha, Mehmet Gül, he. Mehmet Gül, he. Mahmutcuğum, sana bir takım Zazaca türküleri söyleyen şeyleri atarsam yayınlasana biraz, keko. Olur, yayınlarım, sorun yok. Ben sana göndereyim şiirleri, böyle Zazaca şeyler. Herkes birbirimize katkıda bulunsun, biliyor musun? Doğru. Ya herkes yani. Feysin yok mu Fahri Hocam? Ne? Feysin yok mu? Feys. Face. Hı. Facebook bilmiyorum ki yani, Face. İşte biz orada paylaşıyoruz. Biz orada her gün yazıyoruz ya da Zazacayı söylüyoruz, söylettiriyoruz. Orada takip ediyoruz. Bugünlerde Ege'de Bir Gün gazetesinde Zazacayı yayınlıyorum. İşte bunlarla bir şey yapalım da, mesela beni sen şey yap, ben bu telefon teknolojisiyle pek aram iyi değil. Anlatabiliyor Güzel, aferin, aferin. Güzel söylüyor, değil mi? Evet. Ben sana göndereyim bir şeyler. Tamam, oldu, gönderirsen yayınlarız. Tamam canım, tamam. Bir de bu ara Zazaca filmi çıktı, biliyorsunuz. Zazalar diye bir film çıktı. Vedat Kaymak yaptı. O filmi de hani bölüm bölüm yayınlıyor. Onu paylaşmak lazım. Evet, paylaşalım işte. Çok güzel. Yok. Ama buradan değil yani şu anda. Şeyden, Vedat Kaymak Bey'in sayfasında onu paylaşabilirsiniz. Benim sayfada da var. Sen paylaş işte. Dur bakalım burada ne var. Ya vallahi bu zor iş ya. Biz biraz buna çalışmamız lazım, bilgisayar. Çalışmak lazım, evet, siz sohbete devam edin. Teknolojiyi ben geri bıraktım yani, ona biraz çalışmam lazım. Hata yapıyorum. Evet. Zaten evet, teknoloji de olmasa, şey doğru söylüyor. Yok, ben burada bak, yukarıda bilgisayar duruyor, vallahi açmıyorum. Yunus, ben yarından itibaren öğreneceğim bu işi. Evet. Evet, bu Face açmak, sen dedin ya, Face sayfam, böyle konuşma. Ben katılıyorum, sağ olsun arkadaşlar arıyorlar. Evet. Şiirleri paylaşıyorsun, konularını paylaşıyorsun. Mesela ya, onları ben de gönderiyorum şeylere, WhatsApp'la, ama işte. Mesela Gürsel kardeş, sen Fahri Ergun diye gir internete. Girdin mi bilmiyorum ama. Gireceğim, adını yazdım buraya, bu sefer bakacağım. Ha, bak orada şey var. Ya siz burada birbirini gördünüz. Ondan sonra Fahri Bey'in kitabını siz alın. Gürsel Bey'in kitabını da siz alın. Böyle birbirinizden haberiniz olsun. İşte o haberleşme nasıl olacak? Olacak ama. Sizi bir araya getirdik, şeyde, arkadaş edinin Facebook'ta, bu Messenger'da da sohbet yapın. Konuşmalar olur, paylaşımlarınız olur. Ha. Keko, Mahmutcuğum. Evet. Bana biraz müsaade ederseniz, akşamüstü bir misafir geldi. Dedim programım var. Tamam, artık tanıştık yeteri kadar. De certaines personnes qui sont nuisibles au bon fonctionnement de notre système étatique. D'après les informations reçues, un groupe Zaza a quitté le mouvement et est sur le point de se réfugier aux forces Gorand. Bu Fransızca ya. Dans un endroit tenu secret. Yok, Türkçesi de var, Zazacası var. Aller les voir, leur parler, les faire travailler pour nous. Bunları gönderebilir misin? Onu Vedat'ın sayfasında alın. Les Zazas ne collaborent jamais avec l'État. Nereden? Vedat'ın sayfasında. Hangi sayfası? Vedat'ın hangi sayfası? WhatsApp mı? Il est formé pour ce genre de mission, non ? Il est formé, il est formé. La théorie et la pratique, ça fait deux. Apparemment, les Zazas étaient le premier peuple à occuper la Mésopotamie. Ouais. Tout à fait, ils sont arrivés ici en Anatolie, avant les Turcs. Ah, bien avant. Tu ne me touches pas. Facebook'a girip mi yapacağım? Evet, voici la nouvelle cible. Tu dois laisser aucune trace. Gürselciğim, bana müsaade, yanaklarından öperim. Görüşmek üzere. Mahmutcuğum. Evet. Hadi ya, öpüyorum hepinizi. Başarılar diliyorum. Başka zaman da katılmaya hazırım. Peki, oldu. Güle güle. Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Güle güle. Sağ ol. Güle güle hocam. Evet, Gürsel Bey, buyurun, seni dinliyorum. Valla beni dinleyecek çok şey var ama işte tabii ki bir iki tane şiir daha okuyayım. Ha, bir iki şiir daha oku, ondan sonra şey yaparız. Ti ke êna mi vîrî, saeta ke ti êna mi vîrî, hewesê mi bi rindekîya to êno. Nê zer û cîgerê mi cêra girînê. Jar û jibatîya zerrê xo vera zê domana nişeno ro berbeno. Hetanî ki roj dêm dîya orê koyî. Van ma jû kî ti hênî bizanê ke çixa îhtîyaca mi bi helmê to esta. Hesretîya to ke dana cîgeranê mi ra, dest û pay kunê rê pistinê mi ver. Cêno herfî bi herfî ano têkişte, to rê çend çekuyanê zerrî nivîsneno. Van wa şew rojî min û to rê şahad bê ke hetanî ke ez weş bînî to ra hes keno. Beno ke jû rojê ez merda, wa ma pîya bijêrê jû mezelê kerê. Tîya ke zerrê anê qelbê mi der a. Wa min û to ra dot kes pê mezano. Ti zerrê kotî mi de wederdayîya. Çimê mi ke benê pirê hêsîra. Vano ma de ti bê, vano ma de ti bê, defî bê ki dolme qaytê nê hal heketê mi bê. Indi mi ra mede onten na jar cubatî. Ez ki zê şalul û bilbil waneno seba to ra. Nê saet û deqîqe derbaz nêbenê mi ser ra. Sata ke ez herfi bi herfi ano têkişte, a sati ke ti êna anê qelbê mi vîrî. Adir û kilê fîna rê zer û cigera. Çekû ênê rê zon, çimê mi benê pirê hîsira. Zê torge varenê pîzê çimanê mi vera. Ax û waxa to danê nivîsnayînê mi ra. Hela jû kî ê çim birîyê ti yê rindekî. Can û rû vecenê ne hetê min ê çêpî ra. Mi cênê benê fetelnenê war bi war. Ez ki zê pepûgê çola şew û roj. Çol û çolistana ra cêreno septanê keya xo ra. Hînî. Evet, Hasan Kurun, yorum yazabilirsin. Bu şeyimiz, yayınımız nasıl oldu? Hoş geldiniz Hasan Kurun, Altun Aslan, Ali Demiroğlu, Ramazan Doğan, siz de hoş geldiniz. Yayınımıza katılabilirsiniz. Evet. Bakalım, Ramazan Doğan katılmak istiyor mu? Evet, Ramazan Doğan da kendisi iyi bir arkadaştır. Diyarbakırlı mı ya da Bingöllü olacak herhalde. Gürsel Bira, bir başka yayında buluşmak dileğiyle diyelim. Evet. Bu akşam sizi yordum. Kusura bakmayın. Rica ederim, rica ederim. Kusurlarımız varsa affedin. Rica ederim. Siz de kalın yüreğinizin güzelliğiyle, emeğiniz. Peki, size sevgiler, saygılar. Sağ ol, teşekkür ederim. Oxir bo. Yew, qaytê xo be, bimanê weşîye de. Her çîyo ke goş nanê ma ser, selam û dua. Bimanê weşîye de.